Koi lik di mokol se pasta rok nam bini. Tam khajan tong beri bo. Gangala belai khak tu man no goi she. Gangala belai de ang obo saya ang satiro. Hai. Tam gan sa mo khora khana sa. Phuno darasa borok darasa. Hai. Mule na shum sama phaigra na. Hai, tamo hamzak rok babo jerai rok haike dorimon banai tongsa tamar hamzak batar tingsa jojak da hano. Obruchi ko hoi tamje nuwan sugoi naishun tam hoi jauka. Ano khe nugi haide ma tongsido tabu rucham nasa kola. Sana khe sadi saya khe tongdi ano tanai som jadi. Pa, an khorong khona to bule ta shima rucham nai. Sana khe sadi saya ta tongdi ano tanai som jadi. Philik di koilik di mokol se pasta rok nam bini abai no bahijani bo nugui se risap tong ti to sana khe shadi saya khe tongdi nam se gam tai o ano tanai som jadi se eng ba Shitterlang mane takum sela khorang ka hai. Bajen nugu ma bin mogor paksa pe thakliana. Ani sugoi pe tha sugoi makiting sai to masa. Sarwana bono mangso paye. Gangala bela she satiya makan hede. Tai she Horo sabai ro khotiri anas he. Angle mana suka tar sozo zani ban ba hamsuk le tar sozo nang khana ke sase du sase saya bono ngubal nai mani bota mungja khano pa ma ha se nai sha mui tong phai da no pa pare hala am ti khere sab ja ge ba hai ke ta bu I chati khai phiro ge ma thang ka sa